dari tingkat 2B. Di sini saya akan menampilkan hasil roleplay saya tentang pelatihan batuk efektif. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya Perawat Nartika. Saya bertugas pada pagi hari ini. Bawa SMA ya? Di sini saya akan melakukan tindakan perawatan batuk efektif yang bertujuan untuk melancarkan sistem pernapasan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Sebelumnya saya persiapkan alatnya terlebih dahulu ya Bu. Baiklah Ibu, saya telah selesai mempersiapkan alat. Ibu lebih nyaman di setengah duduk atau duduk Bu? Duduk. Saya bantu ya Bu. Maaf ya Bu. Maaf Ibu, saya akan memasang handuk di dada Ibu ya Bu. Bu, ini ada air hangat yang berguna untuk mengencerkan dahan Ibu. Minum ya Bu. Bu, ikuti langkah saya ya Bu. Ibu tarik nafas dalam dari hidung, lalu keluarkan dari mulut ya Bu, sebanyak 3 kali. Yang terakhir Ibu batukkan, lalu Ibu buang ke perut. Baik Ibu. Maaf ya Bu. Ibu, jika Ibu ingin batuk kembali, batukkan seperti tadi ya Bu. Nah, Ibu bisa menggunakan kantong plastik atau cangkir yang sudah tidak terpakai. Terima kasih Bu. Apabila Ibu memerlukan bantuan, Ibu bisa hubungi perawat yang sedang bertugas pada pagi hari ini. Terima kasih Bu. Terima kasih telah menyaksikan hasil roleplay saya. Apabila ada kekurangan dan kesalahan, saya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.